Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tisukute pano pakanema komanso wailesi ya mzati. Nilanga dzina ndine Austin Katunga ndipo momwe ndandinera mucho kuti tikucheza ndi Dr. Kondwani Nankhumwa amene ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Development PTP komanso ndi phungu wa dera lapakati boma la Mulanje. Tinakuonani munapikisana nawo ndithu pa udindo wa mtsogoleri wa dziko pa chisankho cha pa 16 September chaka chino. Zinthu sizinayende. Tinaona ndithu munabwera ndi mavoti kumene ku 12,251. Mwina choyambirira tinene kuti tibwere pa ganizo lenene loyambirira. Tinaona mukhazikitsa chipani chanu 2024 pa 9 June. Kungotha chaka kukuonani mukapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa dziko. Zinabwera motani chiganizo chopakana chokafika kuti mupikisane nawo pa chisankho chimenechi. Ndigwirizana nanu kuti mmene timapanga chiganizo choti tukapikisana nawo ngati chipani timadziwa ndi chipani chonati changoyamba kumene ndi chipani chonati chinathe ndi chaka ndipo ngati chipani choti chinathe ndi chaka chomwe nthawi zambiri kumakhala kovuta kuti no chikachite bwino pa chisankho chifukwa no mayeneka kuti mukhale ndiye kuti no ndi ma resources okwanira kuti muchite hit each and every corner ya dziko zomwe no mwina silikanakwanitsa kutero pa nthawi imeneyi. Komano tinali ndi kulimbika tinali ndi chikhulupiriro kuti no tiye tipite chomwe atipatse mulungucho chikhala chomwecho pamene tikuchita focus mwina kuchisankho china chomwe chizachitika mtsogolomo chifukwa ngati chikuchitika chisankho china 2030 panopa ndi mwina tingakhale pansi ngati chipani kumanga chipani icho kukonza chipani icho kuti chipani icho chifikire madera onse chifukwa zaka 4 ndi zambiri kuyerekeza ndi miyezi 9 yomwe tinakhala mwina pokonzekera chisankho. Komano imene chathera chisankho ife lero tabwerako bwino tabwerako osangalala mdziko muno muli zipani zokwana panopa 24. Chipani china chilichonse chikamakhala chimafuna kuti no chikapezeke nyumba ya malamulo kaya ndi MP mmodzi kaya atatu kaya 4 komano the main significant issue the main significant success ya chipani china chilichonse ndiyoti ikapezeke nyumba ya malamulo. Ndi mwazipani 23 panopa zipani nyumba ya malamulo muzipani 7 muzipani 7 ipo kazipani 7 ipo pali chipani china choyamba kumene chomwe chalowa nawo so nyumba ya malamulo ndi chipani chimene cha PTP moti pakamakhala communications zosiyana kama embassy akulembera dziko akulembera kuti African Union European Union akulemba ife samatilembera kalata because we are represented in parliament. That's a significant achievement. Anapikisana nao ndi anthu ochuluka zipani zochuluka komano 17 pa 17 ipo mapezeka kuti talowa mu nyumba ya malamulo ndokhala mmene moja ndimapangidwa account nana kuti no dziko lapansi ndikudziwa kuti no zipani zako Malawi zomwe zili mu nyumba ya malamulo ine ndikuchiona kuti ntchito inagwirika ntchito yagwirika tikukhulupiriranso kuti no poti nayo oyamba kumene chipani chikakhala pansi ndikukonza ndikupanga review mmene tinayendera pofunika kukonza ndipati pofunika kuti tiyende bwanji kutsogolo kuli zisankho zina timakhala tima by-election ngati pali by-election angapo mwakubwera panopo ngati chipani chizapange chiganizo yoti tikapikisane nawo ndikukhulupirira kuti no titha kuonjezerako so MP wina mmodzi kapena awiri tikatondera chipani chikupita patsogolo chikukwera komano kuyamba chimakhala chovuta tivomereze singakhala kuti chiyambi chongoyamba nthawi yomweyo chinthu cha kalowa mboma inu mukudziwa mmene ndale za dziko lino zimayendera panalibe
palibe chipani mwina wake timasintha tundale kuchoka ku single party system kupita ku one party kuchoka ku single party kupita ku multi party nthawi manager UDF ndio mwina kwanisa kuti mwina itangoyamba kumene ate go fatwa anthu mafuna kusintha inapeza phungu anyumba ya malamulo ambiri komanso inatenga boma mwakuchokera nthawi imeneyo kufika pano palibe chipani chomwe chinanene kuti changoyamba lero lomwe ndikhakhale chalowa mboma pamakhala povuta chipani imeneyo chipangidwe build for a period of time so far so good koma tili pa ulendo umene uchionena kuti tupita kuchisankho tinaona ndithu zambiri zimachitika migwirizano yambiri ndithu inachitika tinazaona kalata yoyambirira yomwe inazatulutsidwa ndithu ngati mgwirizano kuti ayi tukambirana za mgwirizano panali chipani pene cha PP achina Petra komanso PDP koma kumalizira tinadabwa kuti chipani china chilichonse PP ikupita payokha Petra nayo inapita payokha PDP nayo kupita payokha panavuta mpati kapena chomwe chinachitika mchana kuti chilichonse chipite pachokha chipani kadi ndona kuti nofusa kalo chitika ndi chani kadi amene chali iratuluka kunali kungowadziwitsa anthu kuti mukatona tili limodzi tikukambirana na kukambirana mgwirizano ngati umene uja pamachitika zinthu zambiri pamakhala ma technical committee kena kuma president amakumana chani ndeno mamitingi aja machitika ife tinali ndi mthumwi zathu zitatu zomwe zinali kumeneko zipani zinaso zinali ndi mthumwi zawo akaphika chinthu kumeneko kuja amabwera nacho ku committee ya ma president ndikumakambirana koma zinapezeka kuti kumapeto kwake mmene nthawi ya nomination imakwana kuti anthu akukatenga ma nomination akukapereka ma nomination unapezeka kuti zokambirana zathu zinali zidakali kutali chifukwa kukambirana kuja sizimakhala nkhani ya tsiku limodzi ndiye tipange bwanji anthu ma nomination akupereka olo kuti tipange fast track zomwe tikupanga sizitheka chifukwa panali a lot of technical issues to be sorted out mapeto ake napezeka kuti wina leso wapita kukatenga kuti okay akulu tieni tikangotenga tikatenge ma nomination yo while we are still discussing ngati china chake chingachitike katika timu tichilengeza kwa Malawi komano sisi zinachitika mmene momo mpaka napeza kuti tapita kuchisankho aliyese paika tili mkalikali mumwemo tinazamvanso kuti anankhumwa a PDP zikunika kuti afuna ende ndi chipani cha Malawi Congress chomwe nthawi imeneyo chenali mboma endo anthu ambiri amalemba ulo ndithu pa masamba amchezo kuti zikuoneka kuti anankhumwa afuna ende ndi MCP mwanjira ine yonse mwina panali kumvana kwina kulikonse ndi chipani cha MCP kuti muyendere limodzi pa chisankho chimene chicha mwachita kuti mafusafuso limenelo chifukwa inenso zoyankhula ngati zimenezo ndimazimva kuchokera ku masamba anchezo omwe mukunena ma internet kuti akupanga mgwirizano akupanga mgwirizano komano ndikuuzeni anthu anga sonjipane nawo zonena kuti pakabwera chinthu china chilichonse ene proposal yomwe ingabwere kuchokera ku chipani kuti no tikambirane nacho tikhale nacho mgwirizano proposal tidzayibweretsa pa table opa chifukwa china chipani kuti no chinthucho tichikambirane chinthu chomwe chinabwera kwa ifeyo ku chipani ngati chipani cha PDP anali mapempho awiri kuchokera kuma front awiri komano onsewo amabwera nthawi itatha kale titasaso pang'ono kuvota penda neneramo inali iyo yoyambira mwayichula ina inali ya UTM tinakambirana poso UTM bwana tipeza katikati mwa kampeni moja zomweno sisi kanathekanso amene amatipeza inali kuti maballot paper atambasali ku printer koma ma printer ako ndino kuti tachiyamba kuchikambirana chinthucho taona kuti sichingatheketu apa patachedwa tiyeni potino mulungu atisunga ndi moyo sitikufa lero tilipo tikhali kukambiranabe kutsogoloko kuti no tingapange bwanji komano
there has never been a single day omwe chipani cha MCP chinabwera kwa ife olo kwa ineyo kunena kuti tiyende pange mgwirizano inenso ndimango chimva mmene mwina munamvera inuyo. Koma chifukwa chani anthu amafalitsa kwambiri kapena nkhani imene inapita kwambiri kusiyana ndi nkhani zonsezi za UTM kaya PP ya MCP inapita ine ndimaganiza kuti no ankapanga zimene zija ndi anzathu a DPP omwe ankafalitsa kwambiri zimene zija chifukwa from the time tinachoka anatichosa ku DPP DPP yakhala kuyesesa kuti panga fight munjira ina iliyonse kuti no zinthu zathu pandale mwina zisayende sindingakambe ma details komano akhala kuyesesa kutero ndiye mukudziwa ino kuti mmene timapita kuchisankho anthu anali atada kukhosa kale ndi chipani cha Malawi Congress Party malinga mmene zimachitikira mdziko muno amene amayendetsera boma ndeno iwo acha ndikuona kuti anapanga hacha ana idea kuti kuti noti thane nawo so awa APDP wa bwanji tiyapake tiyaveke chinyawu cha MCP kuti akatero ndiye kuti anthu sangavotere chifukwa DPP mpaka pano imaganizabe kuti no ngati pali chipani chomwe chingapange disturb ngati sipano mwina ngutsogoloko icheza kachipani cha PDP ndiye kunali kusaka njira yonena kuti tithane nawo anthu azayang'ana anthu amotere kuti anthu ndi MCP mutha kukafunsa kwina kulikonse anthu athu kuchipani even ku Central Committee sitinabwere kone nkhani ya Malawi Congress Party kuti Malawi Congress atipanga approach iwonso mwinaso komwe analiko mwina amadabu kuti ifeta tapanga approach yetu nkhani ina yomwe inamveka ndionena kuti amuthalika kudzera kwa anthu awo awiri angapo akhala kupezani kugogoderani kuti anankhumwe atabwerani tikambirani zinachitika munakanapo proposal ya amuthalika mwina titayandikira chisankho chonena kuti anankhumwe tabwerani tikhale pamodzi tikambirani kuti mwina kupita ku chisankho chimenechi tide limodzi zinachitikapo koma ndi zomwe tikunena kuti munali katikati mwa kampeni icha nthawi imeneyo maballot paper apangidwa kale asiraso pang'ono kufika mdziko muno so inankhala nkhani jonena kuti takupezani tikufuna kuti no mupange withdraw. Anakupezani wandani a DPP anatumiza ndani amene anabwera sindingatchule maina onse komano chifukwa zinazo zomwe timakambirana ndi ineyo ndi amuthalika inuyo ndikuuze chonchi kuti a DPP anayamba kutiyankhula tidapangisa msonkhano ku Nyambadwe mukumbukira mmene chimene ngati timapanga launch campaign yathu timapanga launch manifesto yathu tsiku limene lija patapita masiku awiri ndipo mweno for the first time after many years ndipo mweno amuthalika anatimbira phone ndikuyankhula ndituma anthu anga kuti abwere komano zambiri mumvana kuti mumvana omweko anthu aja atabwera panapita so 1 week anthu aja sanabwera atabwera anthu aja anabwera so ndi munthu mmodzi of course iwo anachula committee pali committee iyi mmene momwe ndipo mweno ngati mukumbukira amuthalika wiki yomwe amuthalika anabwera kunoko kulilongwe ndikumapita kunzuzu ati anakenako anabweranso kuno kulilongwe that time ati ndiye mweno anatuma munthu mmodzi wake nditha kumutchula anatuma ulemekezeka achipiriro mpinga njira ndomwe anabwera sanabwereso ndi committee yosamwe amaitchulayo anangobwera iwoka anati anthu ena ayenda ndi a president apita ku Kunzuzu akabwerako tikhala pansi so kuti tikambirane something that never happened again so kuyankhula kwake ndinganene choncho kuti no kuna nkhanga ndikuyamba kungotosa chinthu kuti tiyeni
tiyambe zokambirana komano after that sanaonekeso. Koma inu munalokonzeka kuti mwina mungati kukambirana ndi ATPP amenewa kumvana chinthu chimodzi kuyendera limodzi pa chisankho chimene ifeyo takhatira okonzeka kukambirana ndi munthu wina aliyense obwera kwa ifeyo. Ife tinali okonzeka mmene ndaneneramo kuti nali ndi a negotiating team yathu yomwe inalipo yomwe imapita kukambirana ndi magulu awiri ndi achulaji APP ndiye nawo AUTM ndiye nawo inalipo ndithu high level negotiation team imene yonse ikanakhala zinthu zatheka tikanayipitisanso kumene konso kuti nona akambirane akatero atiuze kuti nona kuti tiyende motani. Nde mwati panapita nthawi yayitali musanayankhulane na Mutharika. Yes. Koma Mutharika nthawi zina akamakamba nkhani zawo samaliphira kutchulani ino anankhuma komanso akuluakulu ena amalita tani pali zinthu zambiri kuti mwina nthawi ina muna kumangidwa limodzi kulowera mboma limodzi kupangira zinthu limodzi. Simukuona kuti anthu nommasowana pazochitika zanu komanso kutengera kuti inu mwachokera ku chipani cha TPP chomwe akamakuonani chili ngati inuyo ndithu mwana wawo ku TPP kumeneko? Anthu mundale amayeneka asowane kumene fa kukhala maganizo pandale kusiyana ndiye kuti sikuti ndichidani amayeneka tuno muziyankhulana. Komanso ndinene apa kuti even ngakhale atapanga atawinamo ndikwalumbiritsa takhati kuyankhulana ndi Mutharika mmayankhulana kwambiri olero tafuna kuyankhulana nditakuyankhulana nawo takhati kuyankhulana ngasankhani nazonse ndingakuuze komano ngati munandionaso nditapita kwakhana pa inauguration yawo. That was his personal invitation. Kapena nakuitana kuti tibwerani zakhali moza please come with your people. We went there ndikakhala nawo limodzi andikuyankhula nako timayankhula nawo titakuyankhula nawo nthawi ina iliyonse mafuna ndingonena chonena kuti no tisamachione kwambiri kuti no anthu mundale ndichidani ayi pandale mosiyana mbali sikundi chidani kulina mazafunana wandale mina mazafuna sonza palibe permanent friend kapena ine palibe ndipo sizachitika ndiye mwagonja pa chisankho chimenechi cha pa 16 September tinaona kungopita masiku ochepa anthu ena akuchipani chanu amuneke tinaona ndithu akuluakulu ena akupereka ma excuse ena kunena kuti ife tifuna tipange zinthu zathu zina tachoka mchipani chimenechi si ifeso mamembala a chipani chimenechi. Munachimvaso mutani kutengera kuti panali patangopita nthawi yochepa chigonjereni pa chisankho chimenechi? Ine monga Wandale as I said season politician sinadabwe chifukwa ndi zomwe zimachitika nthawi zambiri kwa anthu Wandale ena chisankho chikachitika kapena pakakhala kusintha kwena kwake alipo anthu atatu anayi omwe anachokadi pa nthawi imeneyoyo omwe anali amuneke. Tinavomereza kupitako kuti apite amakanena kuti iwo akupita kukagwira ntchito ndi boma boma la chipani cha DPP ndiye tinalola kuti apite komano ndikuwuzani chonchi imene ndanenera kuti no sikoyamba paite zinthu zasintha. Mukumbukira inu kuti atamwalira ngwazi Professor Bingu Mutharika mzimu wake usema mtendere kuti akutenga boma olemekezeka Dr. Joyce Banda mu 2012 mene zinachitikaso DPP nthawi imeneja Bingu alipo inali ma MP 114 parliament 114 osati 8 mene ali pano pamwe mene ndi 114 kwa chinachitika ndi chani maliro ali nyumba asana ikidwe napeza kuti anthu onse achoka tasalapo ma MP 33 omwe tinasala pale maliro ali nyumba maliro asana ikidwe amathamangira kapeza kuti ali kunyumba kwa Joyce Banda
avala kale zochovala cha pipi asodi ichi ndiye mwasokesa liti ndeno anaona so posa jedo hapa ngati ku UDF alandira akulu ena ku DPP ndino chizona zimayembekezeka nthawi zambiri mondali ndesina chone ngati chinthu cholanda kana chovuta kwambiri khani ayikuli mafuniko imakhala kuti no zimakhala sobwino kuti no mwina mwake mukamapanga group ali dedicated kamba hizi na kuti pale anthu ena amaganiza kuti chisango cha kuchitika ndemu kumane nthawi yomweyo mupangire review chachitika ndi chani ayi ine silikhulupirira zimene zicha manena kuti kuli muno kukhala kanthawi khale phe myezi ipitepo ochoka ngati afuna kuchoka achoke otsala atsale ndio umazatsalano ndi anthu aja omwe so atachoka anthu atatu anayi omwe no mwakambawo takhati kuyembekezabe kuti kapena pali pachoka wina ndiona kuti palibe so wina semwe imwe akuchoka out of neck anthu 42 kukachoka anthu amene ndiye kuti ambiri alipo pamene tikupanga tikukumana kuyambira mwezi wa mawa chifukwa tiyamba kukumana ngati central committee mwezi wa mawa then NGC zakumana kuti tipange map the way forward kuti chipani chibwerere malo mwake ndeno tikuona kuti tikhala ndi chipani chabwino tikhala ndi chipani champhamvu fa tikhala ndi nthawi yokwanira yo chikuza chipani ichi kuti chikafike patali ndi mwaphunzira zotani kuchokera pa chisankho chimenechi muchisankho china chilichonse munthu mayeneka tiuphunzire zinthu zochuluka chiphunziro loyambirira ndionena kuti kumalawi kuno mmene ndayankhulira kuyambirira pacha kuti ndale zapano zafika patina kuti anthu savotera kwenikweni chipani amavotera munthu ndipo ndaphunzira chachiwiri ndaphunzira kunena kuti mukapasiyangana ndale imene zikhala zikuyendera si bwino kwachita take people for granted the voter kuchita take for granted kwa IMCP ngati boma ine ndikuona kuti they took people for granted samamva kuti no anthu akufuna chani anati ndira anthu kuntozo wene zija zomwe no zapangitsa kuti no aluze bomali ndi chifukwa chake ndimaona kuti no people had no choice but to kick them out of government. Now the same goes to the same government, the new government. When I put, yes, they are back into government. So they should not take people for granted. Otherwise, 6 months from now, 1 year from now, amarenga dawo ne kuti palibe chomwe chilipo, palibe chomwe chikuchitika. Amalo mose azamba kudandaula, ndi azacho saso. Ndiyeno that's it. Don't take people for granted in politics. Munthu wakumudzi uja amene uja ndi ali opsa kwambiri pachisankho kuyerekeza ndi munthu wina aliyense. Chifano panopanso zovotera kuti anthu akuvotera nzigawo mwaonanso kuti chifukwa philosophy ya MCP inayonena kuti MCP is from the central region. Ndiyeno mavoti onse apa central region 90%, 99% adzatenga. Koma look at what has happened. Ndi anthu omwe onse apa central region omwe no sanavotereso omwe sanasogolera kwachita boot out IMCP mboma kusuzonga usenza kuti zinthu sizinali bwino. But the thing is, they took people for granted. There were a lot of problems in the country. Omwe alipowa komanso impunity yomwe inalipo ija nkhani zazikwanje ndi zina zotero mukudziwa kuti zinthu sizimayenda bwino nthawi imeneyi. Ndiye kuchoka uko tinaona munaonesanso chidwi chopikisana nawo ndithu pa udindo wa speaker ku nyumba ya malamulo. Tinaona siku limene lichalumu kunali zisankho tinamva ndithu kuchokera kwa aklalika nyumba ya malamulo Afiona Kalemba akunena kuti dzina lanu linachotsedwa pa ndandanda chifukwa choti nomination 4 anatakwana inu kalata yanu munapititsa mochedwa. Chinachitika mchani
kunjako anthu samamvetsetsa kuti chinachitika mchani mwachita bwino mwafunsa zimenezo. Inenso ndali wodabwa chifukwa mpaka nakhati panali vuto lokhuza kuti ndapereka mochedwa kaya ndatani sakana ndikuzira nyumba ya malamulo. Munthu ngakhale mukapita kuchisankho ku electoral commission kuti ngati mapepa ako ali ndizo vuta zina amakuimbira ndikuuza kuti bwerani muzakonze pali vuto lakuti. Koma ichichi a clerk of parliament anachisunga ngati mwachinsisi. Kusonga ine ndimakhulupirira kuti a clerk of parliament anachita connive mwina ndi anthu a DPP. Ndikulankhula chifukwa chani ino mukudziwa kuti no tikupita kuchisankho maina omwe amamveka ku speaker anali anakhumwa a Suleiman, George Million komanso a Peter Dimba. Anali anthu 4 amene kenako kunapeza kuti no munthu mmodzi wachita withdraw. A Million analengeza ndasiya natsala anthu 3. And zimene zamachita tsiku lotino mawa tukavota. Ndizona kunena kuti no ma standing orders amafotokoza kunena kuti anthu 4 okha ndomwe angapikisane pachisankho. Zimene ndizona. Koma all along tinalipo anthu 3. And pa nomination paper analembapo kunena kuti no nomination paper ikuyeneka kuibweza pofika 1 o'clock pasiku limene lovotalo. Ine ndikuuzeni imene ndimakapereka nomination paper yanga inali 1:45. 1 o'clock isana kwani ni nthawi yomwe munafika. ndimwe ndinafika kuti ndasayina kuti ndapereka ndikusayinanso kuti ndapereka and anachilandira. Analandira ndani amene? Clerk of parliament. A clerk omweyo. Yes, a clerk of parliament omweyo. Koma sana nene kuti ayi sitilandira chifono akanakhala kuti no panali vuto. Akanakhala panali vuto akanakana pene pachi tona kuti akwana kale bwererani. Koma anachilandira ndikundisayinisanso kuti ayichindalandira ati 1:45 andikuona pomwe ndimasayinapo panalibepo dzina la wina aliyense. Naona maina awiri omwe analipo. A Suleiman anapereka ma 8 o'clock. Anabwera Adimba anapereka ma 10 o'clock. I was the last one. Pa paper lapo inu munali ngati wachitatu komanso omaliza. Komanso analandira. Chifukwa sana ndibweza nacho. Nafika 1:45 kupita parliament muja pomwe timamva kuti ayi aina sonali atapereka. Ena awiri anali atapereka ndani maina ndaiwala. Ndeno awa anapereka nsanga enao ndeno anatakwana ndimene awa mabwera 4 anatakwanira kale. Komanso zai zodabwitsa kuti no chipani it's the first time kuti chipani chimodzi chikhani makandidate 3 mpando umodzi wa speaker. DPP inaika anthu 3 ndekuti inaika Suleiman ndiye na awiriyo. Komanso chodabwitsa enaso awiriyo olokuzivotera okasana sana anapeza maziro. Eti kusongeza kuti chimene chija chikhale chithunzi chonena kuti no panali mantha omwe anali nawo. Fande kutsimikizireni mantha abwera chifukwa chani. Napanga kampeni yabwino ya uspika. Kampeni yabwino zimachita kudziwika kuti apapa mpando tukatenga. Kuti munali ndi anthu anu amene mmadziwa. Ndipo analipo 114. 114. Mukanena 114 mukuphatikizanso ndi aphungu ena ambali ya boma. Ambali ya boma ku DPP analiko ndithu. Alikobe ku MCP analiko kuma independent analiko. Onse anali 114. Ndipo tinawerengana usiku omaliza. Usiku tikuka usiku tikavota mawa. Kunali dina ukoko
ku BICC omwe DPP anakonzera ma MP ndikumaka pasandalama kumene kuja eti anthu aja atachoka kumene kuja kudina kuja poti panali kale coordination yabwino anthu 114 onsewo chifukwa linali tsiku loti tiwerengane kuwerengana komaliza anthu 114 anabwera kuno usiku uno usiku tinakhala umo musabati yaikulu umo tinakhala mmenemo ndikuwerengana ona kuti aye ndeno ndikuona kuti muna mwake mistake imwe inachitika ndi pamene papa ponena kuti samalephera awiri atatu okaulula samalephera mmodzi mwina anakumanaso usiku mwe kuti akuluakulu mpando utauluza tingapeze njira yoti munthu uja saime ifene chomwe chimafunika akanangondisiya kuti ndiyime koma kuti kukupanga ba munthu kuti iweyo ufuna ulowe nawo pa chitseko iwe ndeso kulowa ena atha kulowa imeneje anali mantha akulu omwe achipani cha DPP anali nawo kuteko mukamakhala mapanga conclude kuti DPP ndiomwe inachita kukonza zimene zija kwabisa anthu ena awiri kuti akwanire folo inu yakwambiri inu famutha kuona so mene zinalili chifukwa inu maina omwe anali mmene mujena sindikuya munamva apo kuti no kuti akuyima uspika ayi zinachitika momwe muja komanso ndikunenaso kuti no si DPP yokha komanso even secretariat ya ku parliament was involved munkhani ngati zimene zizi mutachoka kumene kuja munayankhula napo ndi wina aliyense kaya ku parliament iku zakukhumudwa kwanu komwe mwakhumudwa pa zomwe zinachitika mkati muja sinayankhule ndi wina aliyense ku parliament chomwe ndinakwanitsa I think panali at times ndiya Zodiac ndomwe ananditanira mwamba muja for an interview napanga ma interview basi ndikumabwerako koma sinayankhule ndi munthu wina aliyense quickly nanota tichivomereze kuti chachitika mulungu achivomera kuti chichitike chonchi chifukwa akanakhala sanachivomere kuti chichitike ndikuti zinthu zikanayenda mmene timaganizira ifeyo komano nthawi zina umatha kuluza china chake pomwe mwina patsogolo akusungira china chachikulu kapena mwina akukutetezaso mwina kuchina chake choyipa chomwe chikana kuchitikira patsogolo so ngati munthu oti ndimakhulupirira nachivomereza kuti tingochisiya chikhale choncho omweno atenge mpando omwe atenga mpando tiyapanga support ira zosiyana-siyana kuti no temu yawo yokhala pa mipando imene iyende bwino ikuoneka kuti nthawi ndithu ikupita kumapeto koma sitingachoke pano osakamba makamaka tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu